Verið velkomin í Langholtskirkju. Við skulum hefja þessa kveðjustund á því að helga okkur og við segjum í nafni Guðs Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Við skulum biðja. Vaktu minn Jesús, vaktu í mér. Vaka, láttu mig eins í þér. Sálin vaki, þá sofnar líf. Sé hún ætíð í þinni hlíf. Amen. Ég sit og gægist oft út gluggan að gamni mínu út yfir skuggan, því fólk á förnum vegi fótgangandi að nótt og degi alveg tilvalið að sjá. Ég sé oft heilar skáldsögur skapast og skrítið fólk sem hér bil tapast. Í amstra umferð dagsins eirðarlaust til sólarlagsins, það arkar strætin til og frá. Stúlkur og stælgæjar, standandi yfir bar, og sitthvað fleira má þar sjá. Glaðlegir unglingar og góðlegir gamlingjar, og fólk sem horfir bara á. Nei, ég þarf ekki að sitja við sjónvarp, né sjá í bíó einhvern skríðskap. Ég út gluggan gægist, gerir ekkert þótt úr hlær, því þar ávallt margt að sjá. Stúlkur og stælgæjar, standandi yfir bar, og sitthvað fleira má þar sjá. Glaðlegir unglingar og góðlegir gamlingjar, og fólk sem horfir bara á. Og fólk sem horfir bara á, alveg tilvalið að sjá. Ég les fyrir okkur úr Predikaranum, þar sem hann ræðir hringrás lífsins. Ein kynslóð fer, önnur kemur, en jörðin stendur að eilífu. Og sólin rennur upp og sólin gengur undir og hraðar sér aftur til sama staðar síns, þar sem hún rennur upp. Vindurinn gengur til suðurs og snýr sér til norðurs, hann snýr sér og snýr sér og hringsnýst á nýjan leik. Allar ár renna í sjóinn en sjórinn fyllist ekki. Þangað sem árnar renna munu þær ávallt renna. Það sem hefur verið mun verða og það sem gerst hefur mun enn gerast og ekkert nýtt undir sólinni. Þannig hljóðar lesturinn. Amen. Mér finnst ég varla heill né hálfur maður, og heldur og sjálf bjarga því vel. Ef værir þú hjá mér, vildi glaður verða betri en ég Eitt sinn verða allir menn að deyja, eftir bjartan daginn kemur nótt. Ég harma það en samt ég verð að segja að
líður allt of fljótt. Við gætum sungið, gengið gleymt okkur hjá blómunum. Rökkva ráðið stjörnumál, gengið saman hönd í hönd, hæglátt farið niður á strönd, fundist að sameinað beggja sál. Horfið nú sumarið og sólin, í sálu minni hefur gríma völd. Í æsku léttu ís og myrku jólin, nú einn ég sitt vetrarkvöld. Eitt sinn verða allir menn að deyja, eftir bjartan daginn kemur nótt. Ég harma það en samt ég verð að segja að sumarið líður allt of fljótt. Ég gái gluggan minn, hvort gangir þú hliðið inn. Mér alltaf sýnist ég sjái þig, ég rýni út rifurnar. Ég reyndar sé þig allstaðar, þá napurt það næðir hér og nístir mig. Hjá Matteusi orðar Jesú hvar hinn raunverulegu verðmæti lífsins að finna. Þar segir: Safnið ykkur ekki fjársjóðum á jörðu þar sem mölur og ryð eyðir og þjófar brjótast inn og stela. Safnið ykkur heldur fjársjóðum á himni þar sem hvorki eyðir mölur né ryð og þjófar brjótast ekki inn og stela. Því að hvar sem fjársjóður þinn þar mun og hjarta þitt vera. Þannig hljóðar lesturinn. Amen. Snert hörpu mína himinborna dís, svo hlusti englar Guðs í paradís. Við götu mína fann ég fjalarstúf og festi á hann streng og rauðan skúf. Úr furutré sem fann ég út við sjó, ég fuglaskar og lík úr smiðjum mó. Í huganum til himins oft ég svíf og líta geta sungið í þá líf. Þeir geta sumir synt á læk og tjörn og sumir verða alltaf lítil börn, en sól
sólin gillir sund og bláan fjörð og sameinar með töfrum loft og jörð. Ég heyri fjarska villtan vængja þitt, varpan leikur draumsins perluglitt, snert hörpu mína himinborna dís og hlustið englar Guðs í paradís. Snert hörpu mína himinborna dís og hlustið englar Guðs í paradís. Við rísum úr sætum. Hjá Matteusi stendur skrifað: Sæl eru fátæki anda því að þeirra himnaríki. Sæl eru þau syrgja því að þau munu hugguð verða. Sæl eru hóvær því að þau munu jörðina erfa. Sæl eru þau hungrar og þyrstir eftir réttlætinu því að þau munu sött verða. Sæl eru miskunnsöm því að þeim mun miskunnað verða. Sæl eru hjartahrein því að þau munu Guð sjá. Sæl eru þau frið flytja því að þau munu Guðs börn kölluð verða. Sæl eru þau sem ofsótt eru fyrir réttlætis sakir því að þeirra himnaríki. Þannig hljóðar hið heilaga orð. Amen. Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Little things I should have said and done, I just never took the time. You were always on my mind. You were always on my mind. Maybe I didn't hold you all those lonely, lonely times, and I guess I never told you I'm so happy that you're mine. If I made you feel second best, girl, I'm so sorry I was blind. You were always on my mind. You were always on my mind. Oh, tell me that your sweet love hasn't died. Oh, give me
Give me one more chance to keep you satisfied. Oh, satisfied. Little things I should have settled down, I just never took the time. You were always on my mind. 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 Hún þeirra hverju stund, of sviplega og of snemma, en þakklæti og minningarnar bera með sér þann kraft að geta nært og sefað svefninn. Við hverjum eiginmann, pabba, tengdapabba og afa, mann sem var vinur ykkar allra ungra sem allina, vinur vina sinna, tryggur og óheyrilega sérhlífi í hjartsemi sinni við ykkur svona. Bílakall sem var hamhleypa til vinnu alla tíð, en líka skemmtilegur pabbi og afi sem var alltaf til í einhver ævintýri og gat strítt út í þau óendanlega og hýtta litla kallu hennar til þeir skritt. Já, hann var fyrirmynd í svo mörgum og þá ekki síst því hversu duglegur hann var að rækta sig, sinna sínum áhugamálum og hugðarefnum. Dálítið fylgdarslaust er mér sagt þegar hann talaði, bara töluð íslenska eins og sagt er. Hann hefði kannski látið einhver velvalin orð hljóma hér í þessum truflunum í hátalarkerfinu sem hún hefur gengið yfir sem betur fer. Já, kannski sjáið þið hann fyrir ykkur staddan í Liverpool, þar sem að gamli bítla-gæinn stendur agndofa í klúbb bítlana og hlustar á coverbandið spila lögin sem hann elskar. Eða kannski á fjöllum í fagurri íslenskri náttúru með jeppa í baksýn. Eða bara kannski í skúrnum heima þar sem að krakkarnir og nærliggjandi húsum að skjafla í kringum hann eða kettir í vonum harðfiskvita. Já, dellukall sannarlega, en þó fyrst og fremst vinur og fjölskyldumaður. Kobbi var fæddur að Bugðustöðum í Hörðudal í Dalasýslu, þar sem hann ólst upp hjá fósturforeldrum sínum, þeim Margréti Kristjánsdóttur og Samsoni Jónssyni. Margrét og Samson áttu fyrir 5 börn sem öll eru látin, en að auki var dóttursonur þeirra alinn upp á heimili. Uppeldissystkini Kobba og fósturforeldrar reyndust honum ávallt vel. Ekki síst voru tengslin á milli þeirra mæðginanna sterk, allt til þess dags hún lést í hárri elli og höfðu þau þá lengst að búið í sömu götunum. Lóðmóðir Kobba var Guðrún Áslaug Magnúsdóttir, en barnsfaðir hennar, Artúr, var bandarískur hermaður, einn þeirra ungu manna sem féllu í innrásinni Normandí, rétt
Þegar Kobbi var á unglingsaldri flytjuðu hingað til Reykjavíkur, hann og Margrét mamma hans, og áttu þá heimili sitt í Östursundi. En Samson var þá látinn. Kobbi kláraði skylduna í skóla og fór að vinna. Leiðin lá í bílaverkstæðisvinnu og svo sjó í nokkur ár. Siglingar til Húll og Grímsby, togaramennska og svo starfaði hann hjá Gæslunni í nokkur ár. Lengst af eða í 42 ár starfaði hann svo hjá Olíufélaginu, SO sem að seinna var N1 og starfaði hann þar allt til starfsloka. Þeir voru ekki margir dagarnir sem hann vantaði í vinnu, raunar örfáir á þessum rúmum 4 áratugum og þá helst kannski þessi 2 skipti sem hann var lagður á spítalanum. Það var svo í Silfurtunglinu, þar sem að Flávars var að spila, að leiðir þeirra Silfu og Kobba lágu saman. Hún rétt 16 ára, svo að Tengdó leist nú alveg náttúrlega á þennan aldursmun, en allt gekk þetta nú vel. Hann var nefnilega tengdapappinn búinn að kynna sér trilltinn í gegnum störf sín hjá Gæslunni og sá að það væri í lagi. Já, unga parið trúlofaði sig og séra Sigurður Haukur gaf þau svo saman hérna í salnum hinum megin við vegginn sem að þá var kirkjurými. Eftir að unga parið hafði lekt í nokkur ár að fá festu við Hauk á kjallaranum þar sem við byggjum. Þar áttu þau eftir að eiga heimili sitt seinna á hæðinni eftir nokkur ára stopp í Breiðholtinu. Eins og þið vitið sem að hafið komið þangað heim, þá er þetta samkvæmt fjölskylduhús, hlýlegt og notalegt, bílskúrum með sínum ævintýra heim, endalausum verkfærum, véla og jeppadóti og hvað þetta heitir nú allt saman sem að alveg bráðnauðsynlegt er að eiga, því að það gæti komið að nótum seinna. Sem og það gerði, því að ef spurt var áttu svona bolta eða svona skrúfu, að þá fór Kobbi í skúrin og alltaf skipti fundið það sem leitað var að. Enda, eins og við þekkir vinir hans, átti greiðvitinn sér fána. Kobbi var líkt og oft framkvæmda menn, að allt átti að gerast í gær. Þolinmæði kannski ekki hans sterkasta hlið. Mikill veiðimaður sem dæmi, en einmitt þar þolinmæði. Þannig að hann var mikill veiðimaður sem að veitti þó aldrei minna. Þrátt fyrir alla þessa framkvæmda gleði þá var tíminn liðið þegar að koma að því sem að þurfti að gera innanhús á heimilinu. Ferið helgina var sagt, en áður en helgin var komin voru komnir 2 bílar í innkeysluna sem þurfti að bytta eða það þurfti að hjálpa einhverjum ykkur staðar og hann var lokinn. Sami gólflistinn gat til kúrt, ófæstur, árum saman. Já, Kobbi var tónlistarnörd og bílaverkakall, eins og sjá má flagginu sem að hér uppi og sem dásamlegu tónlist sem við fengum að hlusta á þegar við gengum hérna inn í kirkjuna. Óvanalegt en sannarlega í hans stíl. Já, börnin Magga og Kristján áttu bæði djúp og mikil tengsl við pabba sinn í gegnum þessi ábána. Pappinn var alæta á tónlistu og ekki síst blús og gamalt rock, elskaði fjallaferðir, hvort sem var að sumri eða vetur. Magga sagði mér að hún hefði ekki þurft nema að segja, heyrðu, ég er að spá í að fara og þá var svarið bara strax klukkan hvað á ég að koma. Eða þeir feðgarnir saman á bílskúrsráfi og allavega stúsir, fallegt og náið samband, félagar og vinir sem voru svo heppnir að eiga sameiginlega vinahóp bílaferðukalla sem ég veit að margir eru staddir hér í dag, pappinn elstur og sonur yngstur. Já, það hefur mikið verið þvælst á fjöllum og stundirnar sem nýttar hafa verið til þess að gera jeppa eru óteljandi, en leið líka óteljandi samveru stundir sem eru fjársjóður minninga ókomna tíð. Þið krakkarnir og þá ekki síst barnabörn
barnabörnin sem áttu þennan frábæra ofurstringa afa, haldið áfram að næra allt það góða sem á hann vinnur. Ég veit vel að það flókið að hugsa til þess að hafa ekki smakkandi sósuna yfir öxlina á okkur, en þá má líka hlæja að því þegar hann gerði kjötbollurnar sem voru með svo saltri sósu að mér skilst að fjölskyldan hafi verið með varaður á eftir. Eða það bara að horfa á mjólkurferðin sem á eftir að minna á hann sem að þótti kvælt mjólk góð með öll. Já, hugsiði öll fjölskylduferðina innan lands sem utan. Síðustu ferðina sem að Sibba og Kobbi fóru austur fyrir fjall með systkinum hennar, allar ferðirnar þar sem þeir nutu þess að sleikja saman sólina í rúman 2 áratug. Já, fremur alls annars, eigið þið kæra fjölskylda, hvert í öðru minningar og upplifanir sem næra og gleði og það mun bera ykkur áfram og sól. Sibba og börnin Kristján og Magga, tengdabörnin Elín Ósk og Björgvin, afabörnin Guðmundur Hrafn, Kristín Ósk, Andrea, Ölver og Emil og síðan langafabarnið sem kemur brátt í heiminn. Já, og svo vil ég minnast á að fyrir hjónaband áttu Koppis og dótturna Áslaug og Ólöf og börnin hennar, barnabörnin, þau eru Anna Margrét, Kristbjörg Ósk, Jóhann og Góðan. Já, brátt bætist nýtt barn í þennan heim, þar sem hann eitt tekur við af öðrum og öll þurfa að leggjast á eitt að umvefja kærleikur. Á hverju stundum að þá trefum við oft það sem ekki varð, tengslin sem ekki urðu og það sem tapaðist af hinn. Verkefnið þó að horfa á það sem var, þakka fyrir það sem saman en sleppa takinu að því sem ekki verður við ráð. Leyfa þakklæti fyrir alla samverðina, fyrir alla stríðinina og kíku, ferðalögin og bílabrasið, þakklæti fyrir alla vinni. Og kveðja í dag með þeim ásetningi að lifa fallega hvern einasta dag lífsins, líkt og hann væri sá síðasti, og rækta tengslin við þau sem næra. Munum að Guð með okkur í því verkefni alla dag. Guð blessi munum. Amen. When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of a storm, there's a golden sky and the sweet silver song of the lark. Walk on through the wind, walk on through the rain, though your dreams be tossed and blown.
Þið skulum við. Guði þú sem kærlegur, gerðu það megum eiga æðruleysi og baka því sem að höndum fer, studd hvert af öðru og finnast. Gerðu það megum við fordæmi okkar skapa þeim sem yngri eru, gott líf öllum til þig. Við færum fram fyrir þig í dag allt það sem á okkur hvílir og við byggjum þess að þú blessir minningu kortins. Allt þetta felum þér í bænum sem Jesús nefndi og við segjum saman: Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, til komið þitt ríki, verði þitt vilji og jörður sem á jörðu. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldurum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt ríki, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Þér leiðist hér, ég veit það, kæri vinur. Þú vilt á brott að kanna nýjan stíg, en þig skortir kjark, þú hikar og hugsar dag og nótt og hræðist að þú munir særa mig. Góða ferð, góða ferð, góða ferð, góða ferð, já það allt og síðan brós. Því ég geymi alltaf vinur, það allt gafstu mér. Góða ferð, vertu sæll, já góða ferð. Við áttum saman yndislega stund, við áttum sól og blóm og hvítan sand og skjól á köldum vetri vindur napurt söng og vonum gullin ský og fagurt lag. Góða ferð, góða ferð, góða ferð, góða ferð, já það allt og síðan brós. Því ég geymi alltaf vinur, það allt gafstu mér. Góða ferð, vertu sæll, já góða ferð. Þó farir þú í fjarlægð, kæri vinur, og fætur þínir stíókun skref. Hver draumar ræst af aftur, þú áður sagði mér. Þín ást var mín og brosin geymt ég hef. Góða ferð, góða ferð, góða ferð, góða ferð, já það allt og síðan brós. Því ég geymi alltaf vinur, það allt gafstu mér. Góða ferð, vertu sæll, já góða ferð. Því ég geymi alltaf vinur, það allt gafstu mér. Góða ferð, vertu sæll, já góða ferð. Góða ferð, vertu sæll, já góða ferð. Viðstöddum til X. Það einnig beðið
frá móðurbróður Sigurberga, en kveðjan frá Ingólfi bróður, Dagnýju og Árna. Og svo bað einnig Hildur Helgadóttir fyrir samnafn. Við skulum rísa á húsið. Jesús sagði, ég upprisan og lífið, þau sem trúa á mig munu lifa þótt þau deyja. Sá dauðlegur en upprís ódauður. Sá veiklegur en upprís í styrkleik. Sá jarðneskum líkama en upprís andlegu líkama. Við þakkum fyrir að Kolbeinn fæddist í þennan heim. Við horfumst í augu við að nú hann horfum frá. Við treystum því að nú sé hann risinn upp til nýs lífs. Amen. Sér hver draumur lifir aðeins seina nótt, sér hver aldar í senn hnígur jafnan skjót, hverju orði fylgir þögn og þögnin hverfur allt og fljót. En þó að augnablikið aldrei fylli stund, skaltu eiga við það mikilvægan fund. Því að tár sem þerra burt aldrei nær að græða grund. Lítu sér hvert sólarlag sem þitt hinsta væri það, því morgni eftir orðinn dag. Gengur vísum að. Þú veist að tímans köldu fjötra enginn flýr, enginn frá hans löngu glímu aftur snýr. Því skaltu fanga þessa stund, því fegurðin í henni býr. Lítu sér hvert sólarlag sem þitt hinsta væri það, því morgni eftir orðinn dag. Enginn gengur vísum að. Lítu sér hvert sólarlag sem þitt hinsta væri það, því morgni eftir orðinn dag. Enginn gengur vísum að. Drottinn upplýsi
lyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér sinn frið. Í Jesú blessaða nafni. Amen. There's a lady who's sure all that glitters is gold, and she's buying a stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stores are all closed, with the word she can get what she came for. She's buying a stairway to heaven. There's a sign on the wall, but she wants to be sure, 'cause you know sometimes words have two meanings. In a tree by the brook, there's a songbird who sings. Sometimes all of our thoughts are misleading. There's a feeling I get when I look to the west, and my spirit is crying for leaving. In my thoughts I have seen rings of smoke through the trees, and the voices of those who stand looking. Oh,
If we all call the tune, then the piper will lead us to reason, and a new day will dawn for those who stand long, and the forest will echo with laughter. If there's a bustle in your hand, don't be alarmed now. It's just a sprinkling for the May Queen. Yes, there are two paths you can go by, but in the long run, there's still time to change the road you're on. Your head is humming and it won't go. In case you don't know, the piper's calling you to join him. Dear lady, can you hear the rainbow? And did you know you're staring eyes on the whispering wind? As we wind on down the road, our shadows taller than our soul. There walks a lady we all know, who shines white light and wants to show how everything still turns to gold. If you listen very hard, the tune will come to you last. When all is one and one is all, till me rocking up to she's by